Häerzlech wëllkomm beim aachte Part vum AKTS. Ech hat virdru schonn opgeholl, d'Opnam huet net geklappt. Zweete Versuch, oder scho besser gesot drëtte Versuch fir de Moien. Ech probéieren hei mam Donkey mäin aachte Part ze maachen. Ech ka leider net Yoshi huelen, duerfir huelen ech d'Safari Jeep. Mir wëll zréck an de Dschungel mam mam DK, Donkey Kong. War jo e bësse kloer dat den DKLP oder den NDK de leschte Part Vun de Cups den Donkey och eng Kéier. Et geet an de Blitzcup, let's go! Geet direkt u mat enger schlechter Streck, Schokoinsel 2. Et ass meng Haassstreck vun dem Spill, wëll den Handling op där Streck ass, wéi der et gesitt, kaka. Mat deem hei Jeep hunn ech virdru scho Campus gehat an ech wäert iech och elo weisen wisou. Et ass einfach den Handling op Sand ass keen do, wat bëssen kee Sënn ergëtt. Bei menger Safari Jeep misst jo awer e bëssen op Sand a sou kënnen eens ginn. Mee bon, Nintendo muss wëssen, wat se do sech Gedanke gemaach hunn. Bon, mir besser wéi virdu schonn. E klenge Start, mir si mol eng Kéier Siwenten. Wierklech traureg, dat de, oh, déi Green Shell hat mer Angscht gemaach, dat virdu net opgeholl ginn ass. Ech hat eng schéin Oprondfaart. Drëtt Course ass alles erëm ofgekraazt gewiescht. Typeschen Troll. Mir hale mol besser mat wéi d'lescht Kéier. Et ass wierklech hei mat dem Jeep, ech kann driften an, ja Gott, ouch, ja dat ass jo gutt. Sou leschte Part vun de Cups an weisen nach eng Kéier se wat se kënnen. Sou nope, du gëss haut net éischten. Ech kann och keng Itemskëscht richteg huelen, well ech d'Kéieren net wéi üblech kréie mat soss engem Yoshi oder engem Knochi. Wann eng Kéier, ah, wat ass dann haut nëmme lass? Gi vun allem ofgeschoss. Elo ech muss elo eng Këscht huelen, de Schock. Ja, wann ech sou erëm gepusht ginn, huet dat och scho net vill bruecht. Kréien ech eng Këscht? Jo, ech kréien eng. Ah Gott, gi mer hei wierklech de leschte, ja. Mir probéieren nach. Ja. Et huet zwar anescht ausgesinn op der Map, mir gi wéinstens Siwenten. Probéiere mer et nach eng Kéier op Rondfaart ze maachen, hu mer dat och eventuell Kéier krut. Huet der déi schéi Musek am Background héieren? Dat héiert ech jo wat ee ganz hannen ass. Déi Streck, ech haassen se. Wann der eng Kéier musst géint mech spillen, wielt se. Ech haassen iech och. Viru geet mat der zweeter Course hei, Spukfahrt. Der Zäit kontrolléieren ech och eng Kéier op d'Opnahm geet. Jo déi geet emol eng Kéier. Hoffe mol dat se bäihält. Ass eng schéi Streck. Hei hues de wéinst Handling vun der N64 hues de déi geholl. Let's go. Musse mer hei eng Opfuerfahrt erëm probéieren, wa mer an de Potto rennen an eroffalen. Ech hu mech genuch virdrun opgereegt. Ech probéieren dëse Part dann och erëm neutral ze bleiwen. Jo, wéinstens gesi mer och eng Kéier wéi e Goldschrong ausgesäit an engem Let's Play. Et huet alles seng Virdeeler wann s du eng Kéier hanne fiers. Ass et engem opgefall déi lescht Course, ech hunn en neien Nickname confirmed, also MLG confirmed. Nintendo huet mer och endlech d'Rechter ginn dofir dat ech déi ka benotzen. Laang Diskussioune gewiescht, et ass wéi bon dat huet Gott sei Dank net geklappt fir erofzefalen. Sou, kucke mer wat mer kréien. Mir wäerten déi Bomm warscheinlech hei kréien. Nee, mer kréie guer näischt. Egal. Eng zweete Kéier dann dee Bu hei hei gesinn. Sou, elo kucke mer den Knockeziewer an, da kritt de Mario déi och, well de Mario éischten ass. Sou, ech spille Competitive Mario Kart. A sou spillt een net Competitive Mario Kart. Voilà, näischt krut. Ass och wat wäert. Et ass wierklech, du muss hei mam Donkey deelweis net an fäerdeg Drifts goen, just einfach sou hin an hier rutschen, well ee vläit och bëssen op der Safari da sou muss. Ah, ech hätt jo net nach eroffalen. Verdammt, hutt der gesinn, dat aarmt Daisy krut och elo zwee Blue Shells of. Radikal, mir sinn am leschte Cup, groussen entscheedende Cup, muss mer natierlech hei géint de Mario goen, dat mir haten eng Chance eng Kéier am éischten ze ginn. Oh, dat do war schlecht. Do wollt ech och dofir schiessen. An kommt eng Blue Shell. So, huet dat gesinn. How to play Mario Kart DS at last curses. Really gutt. Nach hei eng Kéier erëm géint. Ah Gott. Wësst der wéivill Blue Shells op der Streck hei komm sinn? Hat ech se virdu gelueft? Ech weess et net. Da gi Gas mam Donkey. Vläit packe mer d'éischten ze ginn. De Comeback is real. Kucke mer nach dat Daisy och nach op zweete bleift. Dann hu mer do och Punkten opgeholl. Voilà. Wat fir e Comeback vu 7 op 1 erëm. Dann hu mer erëm eng bësse Chance. Musse 5 Punkten op déi zwee ophuelen. Gëtt wierklech kriddeleg. Geet virun an déi drëtt Course. Wann ee sou de Part ugefong huet, kann et net vill ginn. GBA Wolkenpiste, eng Streck déi d'Leit gehypt hunn wéinst den SCs. Ech wäert mat deem Kart warscheinlech net probéieren, well der gesitt do ass Sand an dat huet Safari Jeep wuel net gären. Voilà, hat mech erëm ee getraff. Den Donkey ass den Bananenchamp number one. An den Jump Champ war en och eng Kéier. Bon, mir hu Shrooms elo, dat ass net schlecht. Da weisen ech eng Kéier den een SC, den aneren hunn ech elo scho verpasst. Deen ass, wann s de hei no riets kucks, kanns de da eriwwer sprangen. Voilà, hutt dat gesinn, dee famousen Shortcut. Muss ech mat Shrooms huelen mat dem Kart, soss gëtt dat nix. Mir kréien och keng Këscht, well mer einfach keen Handling hunn. Wat mengt der wat ech Yoshi ee mat dem Donkey ëmmer geholl hunn? Dat anert ass ab wann näischt ginn. Autsch. Loosst mech dach nach vir, dir zwee. Lo teamen se erëm géint mech, hutt dat gesinn? Et goufe Parts, do hunn d'Charakteren se no hanne geschoss, d'Red Shell. Mee wann ech vir sinn, da gëtt se no vir geschoss, war ja kloer. Huele mer eng Kéier den normale Wee, wa mer e kéinten. Wéi gesot, kee Sand fir dat Kaart hei, soss ass dat den Doud. Sou, elo spille mer ganz. Kuck, kuck, huet dat do gesinn? Ech geduecht, spills de clever, waarts nach éiers de Mario iwwerhëls, schéiss de Red Shell no vir. Wat mécht en? E schéisst se einfach carrément no hannen. Däerf einfach net an mat Sand a Kontakt kommen hei. Probéieren et awer erëm. Woubäi ech mengen dat do ass wierklech en Jump, deen rentéiert sech schonn nach vir net. Ja. Autoplay Mario Kart. Ei ei ei. Wa mer dat do awer elo esou stoe loossen. Do kënnt och keng Blue Shell wann s de eng Kéier se brauchs. Ja, Blooper. Merci, dat huet elo gefeelt. Ja. Wëlls du mech verarschen? Ja, okay. Dat war et da mam Gesamtsieg fir dëse Part. Da gesi mer vläit eng Kéier en aner Cup, Pokal, dee mer kënnen nach kréien. Se teamen einfach géint mech, ech hu keng Chance. Gamecube Yoshi Piste alias Puni Piste krut hire Remake jo och op Mario Kart 8 deemools. Let's go! Ja, wéi gesot, let's Schreck. Hat ech gemengt ech giff mam Deacon eppes weisen wat ech kann. Mee war keng Kaz do, bon hätt mer och kënnen SC huelen, like a boss gell. Oh kuck mer mol wéi mer dat hei managen. Wéi gesot wann wanns mam Kart keng Drifts mécht dann geet et. Muss just sou hin an hier rutschen am Fong, dann ass et e gutt Kaart. Mee wanns de awer wëlls wierklech snaken, forget it. Muss mer mol eng Kéier sou probéieren. Bon, hei kënne mer et eng Kéier maachen. Sou, déi Bomm nach, ja, déi war gëttlech geluecht. Mee bon, ech ech huelen d'Charakteren dat hei einfach iwwel, dat déi virdrun déi Blue Shari zum Schluss geschoss hunn, fir mech nach eng Kéier puer nees ze treffen. Alles de Computer un der Schold, ech hunn näischt gemaach. Wéi gesot, ech däerf hei einfach keng gefährlech Drifts maachen. Ja. Hutt der gesinn, de Luigi huet mam Schock, mam, mam Buhu de Schock gedodged. Ech kréien och näischt méi gebackspammt. Ai ai. Elo nach eng Fro un iech, Nächste Part sinn d'Wettbewerbe ugesot, also d'Rennmissiounen heeschen se mengen ech, net d'Wettbewerber, dat ass Mario Kart, dat ass dat falscht Spill. Da froen ech iech, wéi hätt der se gären? Ech perséinlech hat elo virgesinn, dat ech se. Boah, déi Wedge hält, wat fir Ëmweeër déi mécht dach. Dat ech ebe giff folgend maachen, ech giff déi éischt just weisen, et sinn der 8, 9 Stéck, da wär et fäerdeg an de Rescht kann een och eng Kéier uspillen. Ech giff elo soen, ech giff et eng Kéier an engem an engem Stream maachen, mee no way. Dat geet leider net. Aner Method wär, ech giff all d'Bosser weisen, mee ech weess net ob ech se op der Wii U hei all fräigeschalt kréien. Big Poof Killer natierlech vun engen vun engen 3 Stären, déi bréngen hei jo näischt, den Online Modus geet jo nix. Mir sinn am Ziel, mir hunn alt gewisen mer kënnen alt wéinst op riichte Strecken eppes hikréien. Um Endresultat gi mer dann Drëtten, nodeems d'Géigner sech géint mech gedo hunn. An Donkey seng Kaz nässt nach dat schwéiert Rhinozeros-Kaz do gehat, dat wär nach méi eng Katastroph ginn. Mir ginn an d'Siegerehrung, déi kënne mer wéinst och nach materliewen eng Kéier. Da wësse mer och wéi et eng Kéier ass hannendrun nozefueren. Jo. Wéi gesot, nächste Part dann Wettbewerbe. Schreift mer an d'Kommentarer wéi dir et gären hätt. Alleguerte maan ech dat sécher net, well dann sinn ech nach wéi Smokestar am Gaang. Gëtt eng Method eent, ech weise just déi alleréischt, déi aner wär all d'Bosser, dat gëtt dann alles zesummegeschnitt. Dir gesitt et, dat ass en Zeeche vun Mario Kart gewiescht, ech soll net deen Tag mat deem Numm huelen. Ech soe Merci fir d'Kucken a bis déi nächst Kéier. Ciao.